Íslands met haar sett í djúpköfun föstudaginn 17. júní þegar fjórir kafarar köfuðu niður á 88 metra dýpi í Kleifarvatni. Kafararnir eru að þjálfa sig fyrir að komast að flaki bandaríska herskipsins Hamilton sem liggur á botni Faxaflóa. Kafararnir Aron Daniel Arngrímsson, Sigurður J. Haraldsson, Valgeir Pétursson og Jónas Samuelsson sett á þjóðhátíðardaginn Íslandsmet í djúpköfun er þeir náðu botni Kleifarvatns á 88 metra dýpi. Þessi köfun sem við tókum á föstudeginum, sko, við heldum nú örugglega við værum að setja Íslandsmet, vorum nokkuð vissir á því, vorum bara hér, við vitum ekki hver heldur utan þetta, en hérna félagar okkar í sportkarafélag Íslands sögðu okkur að þetta veri nokkuð örugglega Íslandsmet í djúpköfunum. Félagarnir eru að þjálfa sig fyrir að kafa niður að flaki bandaríska tundurspillisins Alexanders Hamiltons sem liggur á botni Faxaflóa. En þýskur kafbátur sökkti skipinu árið 1942. Íslenska landhelgisgæslan uppgötvaði flakið árið 2009. En þjálfunin hefur skilað fleiru en Íslandsmet í djúpköfun. Á fimmtudaginn fundu kafarnir áður óþekkt hverasvæði á botni Kleifarvatns. Maður varð bara alveg agndofa, sko. Maður sá allt í henni þessa brún þarna á 60 metrum sem var þvernýtt niður og opnar bara fyrir þetta risa svæði. Maður var þetta orðlaus en maður var dolffallin af undrun að sjá þetta. Ég held að þessi mikið órannsaka verk að skoða vötn og sjó í kringum Íslandi með tilsjón af því hvað er jarðhita og lífríki og annað sem það er.